ขาธิการสหประชาชาตินายอันโตนิโอ กูเตเรสตามที่ได้เกิดความขัดแย้งจนเกิดการสู้รบกันระหว่างกองกำลังติดอาวุธฮามาสในฐานะรัฐบาลแห่งกาซาปาเลสไตน์กับกองกำลังป้องกันตนเองของรัฐบาลอิสราเอลตามที่เป็นข่าวใหญ่สะเทือนโลกนั้นข้าพเจ้าในฐานะประธานที่ปรึกษารักษาการประธานองค์กรรณรงค์เพื่อความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับปาเลสไตน์Solidarity Campaign Thailand ขอแสดงความชื่นชมต่อการปฏิบัติหน้าที่ของท่านในการเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับกรณีพิพาทระหว่างฮามาสอิสราเอลโดยท่านได้ระบุโดยสรุปว่าเหตุที่เกิดการสู้รบกันนั้นไม่ใช่การโจมตีของฮามาสวันที่ 7 ตุลาคม 2023 อันเป็นปฐมเหตุที่ทำให้อิสราเอลได้ทำการโจมตีกาซาอย่างรุนแรงจนเกินขอบเขตของกฎหมายมนุษยธรรมอันที่จริงมีสาเหตุต่อเนื่องมายาวนานจากการกระทำของอิสราเอลต่อชาวปาเลสไตน์อย่างไร้มนุษยธรรมมาอย่างต่อเนื่องจนทำให้ท่านบริพาทจากเจ้าหน้าที่ระดับสูงของอิสราเอลและยื่นข้อเสนอให้ท่านลาออกองค์การ PSC ประเทศไทยด้วยความเคารพกับรู้สึกว่าท่านได้ทำวีรกรรมอย่างกล้าหาญในฐานะเลขาธิการองค์การสหประชาชาติที่ดำรงไว้ไม่ค่อยมีแล้วดำรงไว้ยังไม่ชัดที่ดำรงไว้ท่านได้ทำวีรกรรมอย่างกล้าหาญในฐานะเลขาธิการองค์การสหประชาชาติที่จะต้องดำรงไว้ซึ่งสัจธรรมและมนุษยธรรมต่อมนุษยชาตินอกจากนี้ในการประชุมสมัชชาใหญ่ครั้งล่าสุดที่ประชุมยังมีมติให้ทั้งสองฝ่ายทำการหยุดยิงเพื่อมีความจำเป็นที่จะต้องทำการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมตามข้อเสนอของจอร์แดนปรากฏว่ามติส่วนใหญ่ถึง120 เสียงสนับสนุนในการนี้ในขณะที่สหรัฐและอิสราเอลคัดค้านด้วยคะแนนเสียง14 เสียงส่วนประเทศที่เหลือ45 ชาติงดออกเสียงจึงเป็นที่เห็นได้อย่างชัดเจนว่ารัฐบาลอิสราเอลและผู้สนับสนุนไม่ได้คำนึงถึงกฎหมายมนุษยธรรมเลยและมุ่งจะทำการเข็นฆ่าทั้งเด็กสตรีและผู้บริสุทธิ์อื่นๆในกาซาด้วยยังคงร้องการอาหารยารักษาโรคและสิ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิตและยังคงโจมตีโรงพยาบาลโรงเรียนที่ได้รับการคุ้มครองโดยยาเสพติดและกฎหมายมนุษยธรรมที่ข้ออ้างฝ่ายเดียวที่จากการองค์กร PSC ประเทศไทยขอสนับสนุนการทำงานของท่านและการออกเสียงมติคำนึงถึงหลักมนุษยธรรมขององค์การสหประชาชาติด้วยเหตุนี้องค์กรPSC ประเทศไทยจึงได้ส่งจดหมายเปิดเผยถึงท่านและหวังว่าท่านและองค์การสหประชาชาติจะได้ทำหน้าที่อย่างเข้มแข็งในการพิทักษ์มนุษยธรรมและสร้างสันติสุขให้แก่มนุษยชาติองค์กร PSC ประเทศไทยยังหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเราจะได้ดำเนินกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้เกิดความยุติธรรมมนุษยธรรมและสงบสุขในภูมิภาคปาเลสไตน์ด้วยการสนับสนุนมติของการสหประชาชาติในเรื่อง Two State Solution อันเป็นหนทางเดียวที่จะสร้างสันติภาพโดยยั่งยืนขอแสดงความนับถือศาสตราจารย์พลโทดร.สมชายวิรุฬผลปฏิบัติหน้าที่แทนประธาน PSC ขอบคุณครับเดี๋ยวคุณนิกโทริแมนจะพูดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ Professor Lieutenant General Somchai, thank you very much for the opportunity to read this out. So a letter, open letter to His Excellency Secretary General of the United Nations, Antonio Guterres, from United Nations and about the United Nations and the conflict between Hamas and the State of Israel. Regarding the armed conflict between Hamas, representing the government of the Palestinian people in Gaza Strip, and the Israeli Defense Forces of the State of Israel, I, as the Chief Advisor to the Acting President of the Palestine Solidarity Campaign, Thailand, would like to convey my sincere appreciation for your
Excellency's disclosure of the facts concerning the armed conflict between Hamas and the State of Israel. Your Excellency stated the attack by Hamas on October the 7th, 2023 did not happen without cause. Rather, it was the result of a prolonged series of atrocious and inhumane acts committed towards the Palestinians by Israel. Further, the October the 7th, 2023 Hamas attack did not justify the reprisals by Israel, which reached the level of violating international humanitarian law. As a result, Your Excellency was harshly criticized by high-ranking Israeli officials, leading them to call for Your Excellency's resignation at the United Nations Security Council, General Assembly. On the contrary, PSC Thailand views Your Excellency's speech as a heroic act because as the United Nations Security General, Your Excellency must be a servant to the truth and humanitarianism. Concerning the United Nations General Assembly approval of the Jordanian initiative, a resolution calling for an immediate ceasefire in Gaza, the release of all civilians, protection for civilians and international institutions, and ensuring the safe passage of humanitarian aid into the Gaza Strip, a strong majority of 120 nations voted in favour of the non-binding resolution, while 14 countries, including the United States and Israel, countries, including the United Nations and Israel, voted against it, with 45 nations abstaining. Hence, it is obvious that the Israeli government and its supporters have disregarded international humanitarian law and instead is relentlessly annihilating children, women and innocent lives in the Gaza Strip by persisting with their blockade, withholding food, medicines and other essential supplies, and carrying out the intensive bombardment of hospitals and schools protected by the Geneva Convention and international humanitarian law. PSC Thailand supports Your Excellency's work and all UN resolutions which adhere to humanitarian principles. Thus, PSC Thailand is submitting this open letter to Your Excellency with the hope Your Excellency and the United Nations will continue your unequivocal commitment to humanitarian protection and bring peace. PSC Thailand works sincerely to promote justice, humanitarian works and peace in Palestine by supporting the two-state solution, which is the only way to bring long-lasting peace to this region. Respectfully yours, Professor Lieutenant General Somchai Vuhanupol. Thank you. Free Palestine! Free Palestine! Free Palestine! David Israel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 ! Takbir! Allahu Akbar! ครับก็เราวันนี้ท่านผ่านจากเจ้าหน้าที่